อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หาดคลองตกนะ ข้างหน้าจะเป็นร้านสันติ ชาวต่างชาติbanyak orang ke sini deh. จะลงไปถ่ายข้างล่างในตอนที่น้ำลด Cuba tengok batu bawah. Air surut kini deh. Ni pukul 6.20. Matohari duk atah lagi. Tengok demo duk buko rambak lah. Tu turun mari tengok perahu. Oh. Male-male sini ni ado ore duk, ore panggil apo doh, duk igak sutung. Ha, ado perahu penuh kok ni, pelito hija tu, pelito ore duk igak sutung. Panggil namo lah, tapi sutung lah. Air surut banyak sini ni. Batu kan. Ni demo duk buko rambak. Kito turun tengok belah ni deh. Keda atah nu, keda Santi panggil. Namo keda Santi deh. Oh, air surut banyak sini ni. Perahu duk tararak abih. Kito lakoh kelik tu. Ado kerama sano. Ni haluh perahu ni ni. Oh, batu deh, air kering. Napok batu. Batu bek ni deh. Oh, kerah ni. Ni บรรยากาศนะ ก็ถ่ายรูปเลย Okey, video ni sekak ni saja. Terima kasih.